We connect you to your audience. We create and capture moments. We are a powerful tool for brand promotion offering wide reach. We have budget-friendly packages. We are driven by people with genuine passion. We are Tele Aruba. Bida ta sigui, un documentario na memoria di Zinho. Sintonisá Telearuba Canal 13 djamars ocho i diesinco di juli pa nuebe or di anochi i Canal 23 djamars 13 i 27 di juli pa shete or di anochi. Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un felis nochi televidente, bon bini na Telenoticia, bon siman, awe ta djaluna 7 di juli, ami ta Angie Derks y nos ta pasa mesora pa nos titularan di awe. Despues di shen dia Gabinete AVB Futuro ta mira bek riba e resultado lográ i ku determinashon ta mira padilanti na e siguiente fase di rekonstrukshon i renobashon. E gabinete ta traha pa un Aruba kaminda progreso ta kompartí pa tur siudadano. Ademas den fin di siman Prome Minister di Aruba, Minister di Relashonnan di Reino i Minister di Finansa i Asunto Ekonómiko huntu ku ekspertonan a trata e lei pa supervishon finansiero den Parlamento. Tambe documentario titula Awor, Now, Nu, produci pa Roland Colastica ta enfoca riba e herencia di sclavitud ainda tin impacto riba nos hobennan awendia. Ademas e prome actividad cultural a start e temporada di celebracion di cultura di Fundacion Chico Harms. Gruponan a desfila y toca musicanan folklorico den e cayanan di Brazil durante e parada acustico den fin di siman. I den internashonal inundashon katastrófiko na Texas, yobida duro vários dia a kousa ku un riu a kibra den kual a lastra tur loke tabata den kaminda, vários morto komo tambe hopi hende pèrdí ainda. Nos ta kuminsá na inisiá di bia ku nos promé informe. Ayera djadumingo seis di juli Gabinete avp Futuro a cumpli shen dia di gobernacion. Pa cu esaki awe mainta na Fort Zoutman a tuma lugar un conferencia di prensa. Nos colega Andrew Vrolijk ta actualmente dilanti bestuurskantoor na unda lo trece pa nos informe en cuanto e conferencia di awe mainta como tambe reunion di Rijkswet cu a tuma lugar djabierna ultimo den Parlamento di Aruba. Feliz anochi Andrew, adelante cu e informe. Felis anochi televidente, felis anochi Angie, mas ku klaro awe nos ta aki mes dilanti lokual ta trata bestuurskantoor. Den momentonan aki nos ta yama abo televidente felis anochi kaminda ku aki te kas di gobernashon shen dia Tabata ayera. Shen dia pa locual ta 28 di mart pa ayera y awe ta e dia cu a tuma lugar un conferencia di prensa manera nos colega Angie Dirks ta menciona aya mes na Fort Zoutman. Awe na e shen dia ta defini locual ta trata un acto simbolico. Shen dia di gobernacion caminda cu nan ta defini locual a primiti durante campaña y e prome shen dia ta na momento cu nan ta bisa kico nan a logra caba y kico ta locual ta e ruta cu nan ta bayendo. Prome Minister a menciona awe esaki ta apenas 8% di locual ta trata e gobernacion total di 4 aña, te na momento cu nos ta bay bek pa un eleccion. Pesey, awe mainta nos tabata aya mes na Fort Zoutman y nos a recapitula cada rato di locual cada un di ministernan a papia awe durante conferencia di prensa. Cos di mas grandi cu nos a realisa den e prome 100 dianan ta cu nos ta traduciendo locual nos a sinti, locual nos a tende y locual nos a mira den solucionnan pa nos comunidad y ya caba den prome 100 dia por mira resultadonan di esaki. Pesey, awe, ta cu honor, cu un sentido di satisfaccion grandi, pero tambe un sentido di gratitud na nos Creador, na esnan cu a sostene nos y na esnan cu ta traha hunto cu nos pa trece cambionan. Cambionan pa nos grandinan, por tin un entrada mas husto. Cambionan pa nos enfermonan, tin acceso na cuido medico y tin remedionan cu nan merece. Cambionan pa esnan di menos recurso, por haya e sosten cu nan merece na momento cu mas nan investi. E aña aki tambe, aña escolar nobo, lo nos introduci otro aumentonan importante pa famianan di menos recurso pa haya asistencia pa bay scol. Pa nos, e atencion cu nos ta dunando na nos comunidad, ta un traduccion di locual nos comunidad a comunica na nos. E guia pa e trabou cu nos ta haci, e balornan cu ta carga nos, ta fe, speransa y amor. E guia ta strea di e bon comun cu ta yama nos pa sirbi tur hende. No un grupito, no algun, pero henter nos comunidad. Y den prome dia nos a logra di pone e direccion diferente ey. Un acuerdo di gobernacion cu pa cuminsa a duna hopi atencion ariba locual cu ta Aruba y su relacion den Reino. Algo cu tur dos partido ta considera cardinal pa nos por fiha no solamente posicion di Aruba den region aki mas miho, pero tambe pa nos por beneficia miho di locual cu e Statuto Hulandes ta delinea pa nos. Pa hopi aña, nos a identifica hopi potencialnan, y awor akinan nos a pone un acento unda cu nos a crea un ministerio tambe di Relacion di Reino, cu conhunto cu e premier y coleganan cu ta encarga na momento aki cu topiconan di suma importancia den Reino, ta trahando debidamente pa nos por duna Aruba e miho resultado. Ora cu nos a haci nos entrada, nos a identifica, y ami, como parlamentario saliente, bo ta realisa bo mes toch cuanto tiki di informacion hopi bes ta yega na un parlamento di Aruba. So ora cu bo ta drenta den posicion di maneho, bo ta identifica hopi detaye y realidad cu bo no sa. Nos a duna hopi atencion pa prome cu tur cos, sinta cu profesionalnan hulandes. Ban wak kico ta sucediendo na momento aki riba nivel di Reino, por ehempel, e desaroyo pa e landspakket, unda cu nos a bisa nos ta mantene nos mes den cuadro acorda, pero si nos tin cu duna prioridadnan cu ta alinea cu nos vision como gobierno. Hulandesnan ta sumamente contento cu e hecho aki, pasobra un alivio cu nan tin na momento aki na otro banda di medaya cu tambe ta anima pa traha y pa ehecuta proyectonan cu ta na beneficio di e comunidad aki. Un simpel ehempel, tawata tin riba landspakket pa haci un nulmeting di infrastructura di nos edificionan di scol. Esaki a keda para casi 2 aña. Y awor akinan, ya caba, nos a pone esaki den accion, y pa november, december venidero, Aruba lo tin un nulmeting di tur su edificionan, di locual cu status infrastructural, cu e intencion cu nos tambe traha for once and for all un onderhoudsplan pa Aruba pa su edificionan di scol. Despues di 100 dia, nos por bisa cu e match ta un bon match. Nos a traha duro pa yega na un acuerdo di gobernacion, nos a tuma nos tempo pa formula esaki, pa alinea nos vision, anto awor bo bisa, ok, bo tin bo vision alinea riba papel, pero e ora ta cuminsa traha y bo bay cuminsa wak si realmente e personanan ta aligned y si realmente e vision ta cuadra cu otro. Y despues di 100 dia, mi por confirma cu e vision y e pensamentonan ta completamente alinea y cu ta un bon escogencia pa AVP cu futuro dentro di gobernacion aki. I mi ta mi ta mi ta sumamente agradesido na e ekipo ku nos tin. Mi ta kere ku e gobièrnu tin fuera ku nos ta nos tin sinergia riba e kontenido, mi ta kere komo politikonan nos tin e mesun deseo pa Aruba tambe. I mi ta wak ku e pashon den kada un di e koleganan i kontento di por ta por forma parti di e ekipo aki. Mi ta kontento pa wak kon por ehèmpel e grupo di ministernan ta traha huntu, kon huntu nos ta traha nos plannan, kon semper bo pone tin sinergia i kon bo ta wak ku tin union den e mesun vishon. Dus esei ta algu mi ta kere ta hopi importante i lo bai duna su frutonan tambe den e periodo nos dilanti. Boso lo bai ripará esei. Mi kier gradisí Primer Minister Eman pa e liderazgo di e gobièrnu. Mi ta kere e ta persona indiká pa hiba e dos partidonan den e próksimo kuatro añanan. Mi ke gradisí Minister Croes, Minister Dowers, Minister Mervin Wyatt-Ras, Minister Cecilia ku demostrá kaba den e promé shen dianan pa ta koleganan reliable, koleganan plasentero i ku e mesun vishon i tambe gradisí naturalmente nos diesdos parlamentarionan ku ta sostené gobièrnu, ku ta duna gobièrnu e legitimidat pa operá manera ku nos ta operando i na kada un di esnan ku ta trahando na e buronan di ministersnan i nos ámtenarennan pa yuda nos logra nos metanan pasobra un kos ta ku un polítiko tin un meta òf un vishon pero nos mester di bosonan pa por ehekutá esaki i hopi biaha hende ta lubidá esei pasobra ta e ministernan ta esunnan ku ta saka potrèt pero ta esunnan ku ta traha patras ta esnan na buro esnan den e ministerionan i mi kier gradisí nan tambe. Hopi importante mi ta kere ta pa informá nos komunidat ku pa loke trata e aspektonan di hustisia, pero tambe e otro kartera ku mi ta atendé kuné, tin retonan hopi hopi grandi. Mi ta kere e retonan ta asina grandi ku e no tin sentido pa mi sinta splika boso e retonan, pero ta bon pa mi duna boso un indikashon ku en todo kaso pa loke trata hustisia, na e momento aki Algo ku nos a start kuné bastante aña pasá ku m'a komprondé ku a sufri hopi e último añanan ku ta diálogo riba tur tereno pero tambe riba e tereno di hustisia kaminda ku nos ta perkurá antes pa trese tur e partidonan huntu i pa nos diskutí e maneho ku mester wòrdu hibá i kon ta garantisá ku tur hende ta align pa asina ei traha mas optimalmente. Nos a pone esei bèk riba pia. E ta hopi importante pa realisá ku e trabou ku ta wòrdu hasi na hustisia hopi bia bo no ta mira e resultadonan. E hopi bia e ta bastante burocratico, pero si ta asina y cu na e momento aki un falta cu nos a haya tambe den Parlamento cu ta tin un dialogo, cu ora tin un pregunta na husticia ta worde haci, cu tin un contesta cu ta sali bo ta mira por ta di un boca pero cu tur hende ta para su tras, esey pa basta tempo nos no a mira, esey nos a logra awor di kinan caba di trece e dialogo ey. Manera boso tur ta wak cu e Departamento di Husticia practicamente tur di nan ta den un situacion hopi, hopi, hopi Deplorabel, bo sa mes a bishita kia como Parlamento, comunidad ta mirele, nos warda di polisnan, nos Centro Pedagogico un un organisacion hopi importante cu tin cu percura pa nos por preveni cu muchanan hoben ta yega por ehempel prison bastante deteriora y mi por bisa cu na e momento aki nos a palabra den e pa e preparacion pa e najaarsnota y mi ta sigur cu Parlamento lo sostene esaki tambe como kier cu ta algo importante pa nos futuro generacionnan cu nos bay Pone un mei miyon kaba na e momento aki pa nos kuminsá atendé ku e problema mas grandi ku tin na e Sentro Ortopedagógiko, pa asina ei nos rebooste i por duna su kontenido real na garantisá siguridat pa hóbennan den komunidat. Nos a mira tambe pa nan un skol di polis ku na e momento aki ta kompletamente na wèrki i ku ta einan nos ta eduká mayoria di hende ku ta bira polis ku ta drenta i traha den tereno di siguridat i mi ta kere ku bo mester hasi esei tambe den un lugá digno i ku bo por ta orguyoso di dje. Nos a disidí kaba awor aki nan ku nos e pone aña aki un miyon adishonal pa nos por atendé ku e renobashonnan mas urgente na e departamento aki i i asina ei bai ya poko poko tresele bèk na e e balor ku e meresé den komunidat. E promé dia kaba di gobernashon nos a bai parlamento i asina oumentá penshun pa nos grandinan. Paso hopi importante e poder di compra di nos hendenan cu durante tempo cu mi tabata parlamentario, binticuatro aña largo, y tambe tambe den e ora cu nos a bishita pueblo, scucha pueblo, nos a sinti cu nos ciudadanonan tin un dolor grandi. Y na momento cu nos a drenta gobernacion. En berdad nos a cuminsa atende cu esaki de inmediato. Banda di esey, entrante un di mei di aña aki, nos a duna nos pueblo tambe e medicinanan bek cu a wordo austerisa. Ke men. Y mi tin cu gradici coleganan tambe, especialmente lider di nos, bo por bisa nos prome minister cu tabata e push tambe cu mi conhuntamente pa asina nos por logra esaki, pasobra e no ta facil ora cu kita tanto medicinanan pa bo pone esaki bek. Y te ainda nos ta den conversacion cu e diferente actorenan, pasobra ta importante e cooperacion, e dialogo entre e diferente stakeholders pa asina nos por logra tambe haci posibel cu otro tipo di medicinanan tambe por wordo poni bek riba lista y tambe e aspecto tambe di prevencion cu ta hopi importante den e gobernacion aki pa nos por zorg cu no sola no simplemente ta duna un medicina pero tambe cu e ta wordo responsabilisa. Ke men esey nos ta pendiente, ta siguiendo, ta trahando riba dje pa asina logra lo mehor pa nos pueblo. No tin casualidad. Miembronan di Parlamento, coleganan minister, Dios no ta uni casualidad, Dios ta uni proposito. Y nos tur ta akinan awe pasobra nos tin un proposito pa pais Aruba. Y nos tur ta yama cu un yamada, bo por categoris'é celestial, pa crea un miho condicionnan di bida pa nos hendenan, pa eleva nos pais na un siguiente nivel y crea oportunidadnan nobo pa nos hendenan. Ni e solo cu ta kimando awe mainta no ta casualidad, pasobra e rayonan di solo biblicamente ta representa un gobierno husto y cu ta trece prosperidad, cu ta trece speransa y ta duna claridad. Y pa mi e ta un privilegio, e ta e privilegio di mas grandi cu mi por a ricibi na mi corta edad, pa mi por ta rondona pa profesionalnan, pa experiencia, pa hende homber y hende muhernan cu a escoge pa dedica nan mes na pais Aruba. Esaki ta mi inspiracion di tur dia. Despues di cada ministerraad mi ta sali mas enrekece cu conocimento, cu experiencia, pero tambe mas contagia cu e pasion y e dedicacion cu tin pa cu nos pais Aruba. Den shen dia nos por mira atras y mi ta kere cu comunidad di Aruba por ta orguyoso, pero tambe por ta contento, pasobra tin un gobierno cu ta inspira confiansa. For di e prome salida caba Comunidad di Aruba por a ricibi caba un indicacion di e gobierno aki, locual ke bisa e ta haci. Y esaki den e prome dianan a keda confirma. Y den e shen dianan mirando tur e accionnan, e decisionnan politico cu a wordo tuma di mi coleganan minister, decisionnan kisas no facil, ya ta indicativo caba di un gobierno cu tin caracter, pero cu tin pasion den nos comunidad. Awe bos por a scucha, mira personahenan cu ta carga visionnan cu ta transcende nos frontera. Boso por a scucha y mira personanan cu ta carga den nan curason e devocion pa haci un deferencia. P'esey laga nos celebra awe cu gratitud na nos Señor, cu tur cu tin nos a bolter cos. Danki! Y televidente, e shen dia no ta worde solamente defini pa tur locual nos a scucha awe, pasobra awe nos a scucha solamente seis minister papia. Mas cu claro, shete minister ta locual ta e acuerdo di gobernacion, pero tambe durante di e conferencia di prensa aki Prome Minister señor Mike Eman tambe a tuma un rato di tempo y papia riba locual ta señor Mike de Meza cu ta den e shen dia aki ta ta sigur un personahe den noticia pa locual ta trata e casonan den corte entre otro pa locual ta trata candidat minister. Siguientemente esaki ta locual Prome Minister di Aruba señor Mike Eman a declara awe mainta aya mes na Fort Zoutman. Y amigonan, na e mesa aki mester tin shete persona sinta y esun cu falta ta señor De Meza y ta haci nos dolor den nos curason cu den e proceso no por a logra di pone señor De Meza tambe. Tur dia, tur dia. Cada rato, cada minuut, ora cu ta papia den fin di siman tabatin un blackout, ora ta papia di aspiracionnan pa transcende Aruba for di energia convencional, ora ta papia di haci cambionan industrial, cambionan di infrastructura, nos tin un falta hopi grandi di señor de Meza. Pero nos Creador lo compaña nos riba e caminda aki pa hunto nos mira e momento cu nos por yam'e bon bini, pero mes momento tambe pa carga den su nomber e trabou importante cu nos tin pa haci pa pais Aruba. Y pa nos keda den e contexto di loke ta trata Gabinete avp Futuro, djabièrnè ultimo aki mes pariba cual ta na Parlamento di Aruba a tuma lugar un reunion porta cerá pa loke ta trata e Rijkswet. Na final di e reunion aki, Minister Mike Eman como tambe Minister Geoffrey Wever como tambe Minister Gerlin Croes a sali y a duna e siguiente declaracion di locual ta trata e reunion aki cu a tuma lugar porta cerá djabièrnè ultimo. Awe nos a tin un reunion den Parlamento caminda cu nos a invita e expertonan tecnico, esnan cu ta negociando pa pais Aruba cu e team di Hulanda y nan a bin duna un presentacion tecnico na e miembronan di Parlamento. Nos a scoge pa un concepto caminda cu e expertonan por a splica e parti tecnico y mirando cu ainda e negociacionnan no a termina cu gobierno di Hulanda, nos a scoge pa mantene esaki den un setting mas cera. Tambe riba e rekomendashon di e propio tim negoshador. Miembronan di Parlamento a haya chèns pa hasi preguntanan, skucha unda e unda e lei ta, unda e konsepto ta, kiko ta por ehèmpel su uittreedbepalingennan, kon bo por sali, kon e parti di finansiamentu ta hinká den e parti di supervishon finansiero, kiko ta bai ta relashon ku ku CAF, ku begrotingskamer, kiko ta e bentahanan finansiero ku nos ta bai tin. Awor aki nos ta bai prepará pa un bestuurlijk overleg, dus entre gobierno di Hulanda ku gobierno di Aruba pa terminá e konsepto i despues nos lo kuminsá ku e diálogo ku tantu nos stakeholdersnan lokal. Si nos logra lokual awor aki tin riba mesa e direkshon ku nos ta bai, nos lo por redusí nos gastunan di interes drástikamente, ku ta plaka ku nos por duna bèk na nos komunidat, plaka ku nos por duna nos siudadanonan. Nos a pone den akuerdo di gobernashon ku nos kier mehorá e poder di kompra, Invertí den nos pais y kinanan tin hopi espacio cu si nos haci di un forma responsabel nos por crea hopi fondonan cu por bay bek den den man di nos ciudadanonan. Awe a duna Parlamento hopi informacion ariba e Rijkswet, e acuerdo pa yega na un Rijkswet locual e gobierno anterior a firma na 2024. Un di e motibonan cu awe nos tin un Rijkswet ta pasobra na 2005 A yega na un akuerdo ku Hulanda den un lei nashonal, un landsverordening, ku ta fiha e normanan pa lokual ta trata e kuadronan finansiero pa pais Aruba i durante e gobernashon di partido mep i koalishon a disidí den parlamento ku sin konsultá ku Hulanda a kambia e landsverordening di tal manera ku Hulanda a pèrdè su influensia den henter e proseso i Hulanda e ora ei a deskonfiá i a bisa e ora ei No ta permití nos mas pa hasi esaki den un lei nashonal. Kimen awe nos ta biba ku konsekuensianan di no ta konsekuente i no tin e konfiansa i no tin e kredibilidat mas ku nos lo kumpli i pa e motibu ei awe nos tin un Rijkswet. Lokual nos tin ku hasi ta traha e mihor produkto ku por, ku no únikamente nos ke papia ku lan di Rijkswet, pero di un kantidat di otro koperashonnan ku ta mira aspektonan sosial ekonómiko tambe, kalidat di bida na Aruba, invershonnan ku nos tin ku hasi pa nos skolnan, pa nos barionan, pa nos sentro di siudat, kiko nos tin ku hasi pa yuda nos grandinan, esnan di ménos rekurso. Den e konteksto grandi ei nos ke hinka henter e tema di Rijkswet tambe den e siguiente bestuurlijk overleg. Nos a finalisá awe un tèknische briefing manera ta yam'el den Parlamento djaruba unda ku a duna den un reunion será informashon e miembronan di Parlamento ariba e desaroyo i adelanto pa lokual ku ta e preparashon pa un lei ariba nivel di Reino pa ku supervishon finansiero. Tin algun aña kaba ku Aruba pa promé bes a akordá ku Hulanda despues di a risibí un fiansa pa aprobá i aseptá ku lo bin un lei di supervishon finansiero ariba nivel di Reino i den e kaso aki Nos a hasi nos ehersisio debido desde ku nos a hasi entrada tambe komo gobièrnu pa kumpli tambe ku palabrashonnan ku nos ta hasi den Reino. Den momento aki ainda tin vários aspekto tékniko ku ta dialogando riba dje ku mester wòrdu inkorporá den e teksto hurídiko ainda di e Rijkswet. Nos ta spera ku den e fin di aña aki nos tin un adelanto inmenso ku e trayekto di e lei unda ku e tin ku bai den e Kámara na Hulanda. Haya conseho debido, bin Parlamento di Aruba tambe lo por cuminsa cana pa por tin mas inhoudelijk tambe discusion ariba locual cu ta den preparacion of locual cu a prepara. Na e momento aki p'e falta di incumplimento desde aña 2021, nos ta wak awor akinan cu Aruba ta cargando un peso financiero inmenso pa motibo di e butnan cu den gobierno saliente helaas no a logra cumpli pa yega na rond af locual cu nan a firma p'e. Nos ta responsabel awor akinan y nos ta cumpli cu Hulanda debidamente y e señal for di Hulanda tambe ta cu nan ta contento con e desaroyo aki ta canando. Pues televidente, pa nos recapitula un rato asina, tur locual a tuma lugar awe ta shen dia, simbolicamente, di locual ta trata gobernacion di Gabinete avp Futuro cu a inicia 28 di maart y ayera tabata locual ta trata e shen dia y awe mainta a tuma lugar un conferencia di prensa tambe na final nos a pasa locual ta trata e reunion porta cera cu a tuma lugar aki mes na Parlamento di Aruba encuanto di Rijkswet. Pa tur esnan cu ta desea di mira e conferencia di prensa di awe mainta por completo por subi Facebook page di Telaruba y asina por sigui esaki completamente y mira tur e informacion caminda tur e seis ministernan a trece Pa nos awe mainta tur esnan presente tambe hunto ku e miembronan di Parlamento. Hunto ku kamarógrafo Jeremy Vrolijk, ami ta Andrew Vrolijk pa Telenotisia bek pa studio. Angie? Masha masha danki Andrew. Y ora nos bolbe web Aruba NV ta splica kico tabata e causa di e blackout cu Aruba a experiencia djasabra ultimo. Tambe Aruba Airport Authority NV a conclui cu exito e siman di siguridad 2025. Nos ta bek aki rato, keda cu nos. The Florin Card Cashback di CMB. Mas ku un tarheta di pago, The Florin Card Cashback di CMB ta duna bo èkstra espasio finansiero i ta rekompensá bo pa bo estilo di bida lokal. Disfrutá di mas espasio finansiero na bo moneda lokal ku The Florin Card Cashback di CMB. Den nos bario ta konta bo karakter di e bario, su historia i kultura. Den nos bario a traves di Telearuba, no perdé! Pay.away Pay.away More than just payments Pay.away Recharge your phone Pay.away Hey, hey, shop online anytime you want Easy Fuel your car anytime you want Pay.away Pay your bills with Pay.away Skip lines at the hottest events, yeah Buy your tickets online with Pay, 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 Pay dot away, Pay dot away Say Pay, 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 Pay dot away, Pay dot away Download Pay dot away to experience it for yourself. Djasabra ultimo den oranan di merdia Aruba a konfronta ku un blackout i esaki a dura varios ora. Nos di Telenoticia a haya oportunidat di entrevista direktor di web Aruba NV señor Alfredo Koolman kaminda ta labora riba e situashon aki i tambe kiko lo hasi pa esaki no sosode den futuro. Ta un situashon ku nos tin ku bai investigá kon motornan ku por sierto tabata tin karga riba nan si i mi tin ku añadí tambe ku nan mester a bai riba un otro kombustibel pa por a traha riba e sistema di vapor, nan a bai riba diesel i diesel ta un un kombustibel ku ta ku ta mas light ku entre otro problema nos a tin internamente ta ta lèkashe na motornan i pa motibu tambe di seguridat dor ku Diesel ta flammable, e ta mas flammable ku HFO, ku bo ta kore riesgo di kandela. E mashin a trip manera ku mester sosodé pa protegé e mashin. Sin embargo tambe tin aspekto ku e ta trip tambe pa asegurá ku nos personal ta sigur. Pues tin sistemanan ku nos tin in place ku ta outomatisá ku no a reakshoná òf a reakshoná muchu slow ku nos tin bai investigá pa asegurá ku loke a sosodé awe nos ta haya sa kiko ta e kousa di dje i ku nos tin ku tuma medida pa evitá ripetishon. E sirkunstansia ku mi ta ku mi ta deskribiendo ta puru ku ta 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 diferente ku por ehemplo e blackout ku nos a tin fin di aña pasá. Anto ta na fin di januari aña pasá. Pues kada blackout tin su partikularidatnan, pero esaki ta algu ku nos no a nos no a expect esaki. I ku ta algu ku nos a seriamente nos ta bai investigá anto pa determiná e kousa pa asina nos evitá ripetishon. Aruba Airport Authority NV a conclui cu exito e siman di siguridad anual 2025 cu a tuma lugar for di 23 pa 27 di juni. E iniciativa aki a reuni stakeholdersnan di aeropuerto pa reforsa e compromiso comun pa siguridad di aeropuerto dor di presentacionnan, sesionnan practico y un caminata colaborativo den cual a recoge tur suciedad rond di e pista di aterisahe cataloga como obhetonan straño. Safety Week ta un siman cual cu ta dedica na safety pa aeropuerto, caminda cu nos ta informa tur hende di e comunidad di aeropuerto tocante di e parti di safety y seguridad rond di un avion. Esaki ta encera diferente procesonan cu tini cu ta tuma lugar den aeropuerto. Safety Week ta un algo cu ta importante pasobra cu nos mester comprende cu ora cu bo ta traha rond di un avion bo mester ta constantemente pensando riba safety. Durante di Safety Week nos tabata tini varios presentacion, entre otro nos tabata tin Brandweer cual cu ta un partner hopi importante den e parti di emergencia. Nos tabata ta tini tambe FMSA den e parti di fueling pa asina siña nos comunidad tambe di e procesonan di fueling y e peligernan cual cu ta cu tini rond di djele. Nos tini e ground handlersnan, esunnan cu ta servicia e avionnan, kico tur ta e procesonan y kico tur ta e peligernan ora cu ta bini na servicia e avion. Proceduranan di emergencia di e di Triple A aeropuerto mes pa asina tur hende ta mas prepara y compronde kico ta kico ta pasa durante di un emergencia. Y nos tabata ta tini tambe air traffic control, cual cu ta esunnan cu ta maneha e avionnan den aire. Esaki bo por imaginá tambe ta un parti krusial di nos safety. Ke men tur hende kual ku a tuma un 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 akto di presensia, inkluyendo airlines kual ku tambe duna un presentashon, ta importante, un un piesa vital den nos sistema di aeropuerto di loke ta trata safety. Nos a kulminá e siman ku un FOD walk. FOD walk ta Foreign Object Debris Walk. Bo por kompará esaki ku un beach clean up pero airport edition. Esaki ta kaminda ku nos ta purba di eliminá tur e e ophetonan ku no ta pertenesé riba e pista di maniobra di avion, kual ku por presentá su mes komo peliger pa e avion i pa e pasaheronan a bordo naturalmente. Nos semper kier ta sigur ku nos aeropuerto ta limpi i liber di tur opstákulo i ophetonan kual ku por presentá un peliger. I esaki tabata ta nos manera pa por konsientisá nos komunidat den aeropuerto tambe di e peligernan aki pa semper keda keda atento. Safety Week ta un algu hopi importante pasobra den e mundu di aviashon safety ta e prioridat, anto pa nos na Aruba Airport siguramente tambe ta asina ei. Nos tabata kier a involukrá tur hende den nos komunidat, e brandweer, e ground handlersnan, fueling, tur hende ku ta partisipá tini un proseso den safety, nos tabata kier a eduká nan. P'esei tambe e siman kinan tabata importante pasobra semper nos kier ta sigur ku safety semper ta keda un prioridat. I e jackpot di Mega Plus ta sigui aumentá pasobra mayan djamars ocho di yüli ta bo oportunidat pa gana un miyon florin ku Mini Mega i ku solamente dos florin mas bo por gana e jackpot di 500.000 florin extra ku ta pone e jackpot miyonario bira un suma di un miyon i 500.000 florin ku Mega Plus. Pero tin mas pasobra djaranson awor nuebe di yüli di Lotto ta informá bo ku Lotto sinku a bira 210.000 florin. Esaki solamente ku kuater florin boliña ta na awa i bo tin oportunidat pa gana e suma di 210.000 florin. Pues, kore awe mes kumpra bo Mini Mega òf bo Mega Plus Miyonario i Lotto sinku. y gana cu semper Lotto e loteria di Aruba. Y mas aki un rato comunidad di Aruba a acudi masalmente na e pop-up market di Santa Rosa den fin di siman. Y tambe concierto di drums den fin di siman presenta pa Rimshot Drums Aruba. Keda cu nos, nos ta bek mesora. Shen aña pasá nos a hasi un promesa pa ta aki pa bo. Nos a mira bo famia krese generashon tras di generashon. Un siglo di komprondemento di kiko ta bo nesesidat. I nos lo ta aki ku bo pa un otro shen aña mas. Ta p'esei e selebrashon aki ta asina grandioso, pasobra un Centennial ta resiliente, ta stima su komunidat i su kultura. Nos ta soñador, nos ta triunfador. Nos ta Centennial, Aruba Bank. Bida ta sigui, un documentario na memoria di Zinho. Sintonisa Telearuba Canal 13 djamas 8 y 5 di juli pa 9 or di anochi y Canal 23 djamars 13 y 27 di juli pa 7 or di anochi. Mai, dal pest control a yega. Aha, e profesionalnan di berdad a yega. Laga mi bai wak. Bye bye. A yega, mi a bin spuit e matanan. Bon dia, mi yu. E matanan ei tin problema. Ya, mai. Mi ta kla. Bo hasi un bon trabou. Sigur, sigur. Bon dia. Bon dia. Bai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Riba mi pinche kabes. Y den fin di siman a tuma lugar e famoso Pop-Up Market di Santa Rosa. Esaki ta un evento caminda ta brinda e oportunidad pa e comunidad di Aruba cumpra productonan local y tambe haya sa mas informacion di e cunukeronan. Minister di Sector Primario di Aruba señor Geoffrey Wever ta presente na e Pop-Up Market y ta comenta riba e importancia di e evento aki. E pop-upnan, nos a kuminsá ku e idea akí na momento ku kunukeronan kuminsá ekspresá ku nan tin hopi kosecha i nan ta buska un lugá kaminda nan por bende nan. Normalmente Santa Rosa nos tin nos merkadonan kaminda bo ta haya kuminda krioyo, bo ta haya diferente produkto, produkto lokal, pero den e kaso di e pop-upnan e pop-upnan e ta mas gericht riba e kunukeronan mes, dus nos ta organis'é na Kunuku di Chabelito, kaminda ku nan ta bin, wanneer bo por wak, nos no ta, no tin niun kosto pa nan, e ta mas bien un manera pa komunidat por ser rekonosí ku e kunukeronan, hopi di nan ta nobo, i pa nan tambe pa bisa ku nan por wak kiko ta e benefisio di planta ku no ta solamente pa ba pa bo kome mas saludabel òf pa bo tin e produktonan na bo kas pa bo mesun uso, pero ku e por bira tambe un un negoshi chikito pa bo mes. E ta bon pa wak ku tin hopi produkshon, tin diferente tipo, tin un variedat grandi, por ehèmpel karni di karni di porko, diferente produktonan di kalbar largo, lechuga, mint, diferente kruidennan, dus e ta bo ta wak webu, bo ta wak ku tin un produkshon lokal, bo ta wak ku tin interes, bo ta wak ku tin hende ku tin e skills pa hasi esaki i e ta parti di e vishon di Kabinete avp Futuro pa pusha sektor primario. Mi ta minister di sektor primario i mi ta kere ku tin un potensial hopi grandi. Nos ta trahando por ehèmpel riba un Agri Innovation Park ku nos ker bin kuné na Santa Rosa kaminda ku tur hende por drenta den greenhousesnan i bo por produsí basá riba teknologia ku asistensia di gobièrnu. Pero tambe nos kier keda suport e produktornan ku ta produsí na forma mas tradishonal den tera. Eseinan tambe tin ful atenshon di gobièrnu i lo por konta ku e kontribushon i ayuda di gobièrnu meskos ku e kriadónan di bestia pero tambe esnan di peska. Mi ta kere sektor primario ta un sektor ku tin un potensial grandi pa bira e próksimo pilar ekonómiko. I e focus di nos ta pa keda engrandesé e sektor aki i yuda esnan ku ta aktivo den dje. Ku e meta ku nos ta krea mas resiliensia, food security, pues ku nos tin nos mesun produkshon lokal, pero tambe ku nos ta krea oportunidat ekonómiko pa nos hendenan. Dus e mester ta algu, un industria ku ta pa nos hendenan, pero tambe pa kontribuí na e parti di seguridat di kuminda riba Aruba. Resientemente na Fort Zoutman, Fundashon Go Cultura a organisá e estreno di e promé episodio di e dokumentario titulá Awor, Nou, Nu. Un dokumentario produsí pa Roland Colastica ku enfoke riba kon e herensia di sklabitut ainda tin impakto riba nos hóbennan awendia. Nos di Telenoticia ta ta presente na e estreno aki i nos a kombersá ku Edwin Semeleer komo tambe ku señor Roland Colastica ariba e dokumentario aki. Fundacion Go Cultura tabata tin e honor di por organisa e premier y estreno di e prome episodio di e documentario Now, Nu, Awor, un produci dor di señor Roland Colastica hunto cu su ekipo. E mes a haya un opdracht di Ministerio van Onderwijs, Cultuur en Wetenschap di Hulanda pa por pone enfoke riba e herencia di sclavitud y con ainda esaki ta traha riba hubentud Di e seis islanan Karibense Hulandes, nos ta den Fort Zoutman, e lugá propisio pa por a hasi e estreno aki. I pa nos di Go Cultura tabata un honor di por a organisá esaki. Nos ta hopi kontento ku e lugá tabata yen di personanan interesá, kurioso pa sa mas di e dokumentario aki ku atrobe ta pone enfoke riba e herensia di sklabitut riba tur seis isla di Karibe, pero spesialmente riba nos hóbennan. Na Aruba tambe tabata tin hóbennan ku a wòrdu inkluí den e dokumentario aki i nos ta sigur ku tur esnan ku ta mirando ku ainda no a wak e lo bai keda enkantá ku e kalidat, e nivel, pero tambe e kontenido di e dokumentario aki Now, Nu, òf Awor, Now, Nu. Zullen ze verdrinken in de impact van hun slavernijverleden? Of halen ze uit datzelfde verleden de kracht om emotioneel herboren te worden? Wil je oprecht, zonder te oordelen, luisteren? Dan is Now, Awo, Nu voor jou gemaakt. E mester ta un parti di nos curriculo na enseñansa, ante e historia manera e historia ta. Di otro banda bo tin e parti social cultural cu ta kico ta e cos cu e muchanan aki ta experiencia den nan bida diario. Mientras tanto cu nos siña nan tocante di sclavitud, anto nan ta sinti e diferencia den nan comunidad, eigenlijk ta carga awa y balaman. Ta nifica cu nos tin un tarea conhunto, tanto como comunidad completo den cuadro di aspecto social, aspecto cultural, como esun pedagogico, intelectual na scol, pa hunto nos forma un bahul ku ta laga e muchanan aki komprondé ku na promé lugá nan ta hende, anto na di dos lugá tin sobra kos. Pero ora nan no mester mira e den komunidat. Nan no mester mira ku nan ta kana anto un hende blanku ta hala su tas pone den otro banda. Nan no mester mira ku esun blanku haña un trabou ku e tamba solisitá p'e ke mes un funshon. Mi ta papia sin ke ta trobe kos ta molestiá mi pasobra nos ta bibando den binti 25. Ta kon por ta posibel ku te ainda e kos ki ta sosodé? Ta nifiká ku nos dos gruponan mester yega huntu pa nos determiná i tuma e desishon. No ta bai tin e diferensha basá riba kueru mas. E intenshon ta ku nos a traha, nos mi tim a traha lesbrieven pa tur nivel den enseñansa pa e dokumental aki, ta pañando di enseñansa avansá. E intenshon ta pa e bai enseñansa. Bo ta mira tambe ku nos nan invitá hóben, pasobra e hóben tin ku a yena skol. Ku e dosentenan ku tin e lesbrievennan pa nan traha kuné. E di dos ku e di tres huntu ku e un ta bai skol. Naturalmente nos ta sòru pa riba kada isla bosnan ku ta adulto por mir'é, pero mi no ta bai estren'é. Pero bosnan ta. Djadomingo ultimo a tuma lugar e di nuebe edishon di Rimshot Drums Show. Esaki ta un evento kaminda ta duna e oportunidat n'e mayornan di e muchanan ku a partisipá den e kurso di Rimshot Drums Aruba pa mira nan progreso den toka drums. Rachel Gil ta labora mas ariba e show aki. Siguramente Rimshot ta eksistí ya pa nuebe aña kaba, pero esaki ta nos di shete recital. Atrobe lagando e mayornan wak loke muchanan a siña durante aña i hopi eksitoso, hopi kontento atrobe. Mi ke duna un grandi gradisimentu masha grandi mes na Seitar Aruba, na Cliffix Musical i sigur tambe na nos local sector ku na Kudawecha i tambe kualke mayor ku ke kontak mi pa nan muchanan ke nan yunan òf mayornan men ke siña toka les, toka drum, por kontak mi semper riba sinku seis sinku, sero seis shete sinku. More than welcome pa hasi un gratis proefles. Mi ta wara bosnan. I den fin di siman a tuma lugar e parada akústiko den kayanan di e bario di Brazil. Fundashon Chico Harms ta e organisadó di e parada i ta ripará ku e evento aki ta kresiendo kada aña un poko mas. E parada a sali for di Misa di Brazil, a sigui den kaya Bernardino Grovel Kok i a terminá na sentro di bario Brazil. Siguientemente nos tin un rekompilashon di e parada akústiko binti 25. Y aki un rato grupo di hoben a core Ronde van Aruba den boots militar. Conoce mas di nan experiencia y den internacional 90 persona fayece durante inundacionnan catastrofico na Texas y autoridadnan ta den un buskeda intenso pa haya personanan cu ainda ta perdi. Tur esakinan y mas na camina keda cu nos. Nos ta muchanan ku ta krese sabí, nos tin nos kaha di tesoro na Banco di Caribe. Sorry pa siña nos kon pa nos par, tra tras par pa yega na tur kos. Asina nos por yuda na kas, la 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 la. I tur hende ta kontentu, la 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 la. Tesorito ta master, Banco di Caribe. Locual ta sumamente importante ta cu locual nos a reflexiona riba dje awe di e shen dia di e gobernacion aki ta cu nos a conecta bek gobernacion di nos pais cu necesidadnan den nos comunidad, necesidad di nos grandinan, necesidad di esnan di menos recurso, necesidad di nos muchanan, pero necesidad tambe di henter un sociedad cu tabata warda ariba un luz di speransa pa cana e caminda pa e bon comun por yega den kada hogar na Aruba. E trabou ku kada un di nos ministernan a hasi durante e shen dianan aki ta e trabou di konektá bèk e deseo di nos komunidat, e nesesidat di nos komunidat, e soñonan di nos komunidat na lokual e gobièrnu ta hasi tur dia. I algu ku sigur awe a resaltá den kada aspekto ku a wòrdu anunsiá, si ta e oumento di e penshun, si ta e pakete di remedi kompleto, si ta renobashon di barionan, si ta renobashon di skolnan, E animo ku a wòrdu presentá awe kaminda ku huntu pone Aruba na promé lugá, pidi e industria turístiko tambe pa ta parti mas fundamental di e futuro di e pais Aruba. Kada un di e aspektonan ei tin di aber ku e mensahe ku kada mandatario a kapta for di nos komunidat di e proseso di formashon kaminda ku pueblo ta ta pidi konektá gobernashon na nan gritonan, na nan deseonan i esei sigur sigur ta reflehando Den kada akshon e gobièrnu aki a bin ta tuma den e promé shen dianan. Nos ta e pa pueblo. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Y den fin di siman a tuma lugar e campeonato Arubano organisa pa Aruba Aquatics Federation. Presidente di Aruba Aquatics Federation Edric Winterdal ta conta nos mas di e cuater dianan di competencia. Nos a cuminsa cu nos campeonato Arubano, el a cuminsa djaweps. Nos tin, nos ta ladrando riba nivelnan basta halto. Nos a logra seis record, di cual tres individual y tres den relay. E relaysnan tabata dos di age group y un tabata record absoluto. Ke men resumerend e ta un weekend hopi exitoso. Muchanan ta drechando tempo, tremendo ambiente. E schedule tabata hopi pisa, pero e muchanan ta bin landra cu yen di animo. Y tambe nos mester yama danki na nos voluntarionan. Sin nan esaki no ta posibel. Ke men un biaha mas danki y si tin interes Pa pueblo di Aruba cu kier yuda, welcome, nos tin nos website, nan por pone nan mes disponibel, nos mester di ayudo. Ayudo mas grandi ta mayoria biaha e timersnan, nos tin cu pa cumpli cu exigencianan internacional nos mester di timers, Nos tin un sistema di touch, touch pad, esei ta e promé, nos tin backup, pero nos mester di timersnan pa kumpli i yega na e nivel pa kumpli ku e rekisitonan internashonal. E ta un kampionato ku pa añas ta wòrdu hasí dor di pa kuatro dia, e kompetensia ta pisá, pero manera mi a bisa wòrdu e Animo ta tremendo, e muchanan ta nan ta looking forward pa e campeonato Arubano, pasobra e ta e ultimo campeonato di e e season di binti 24, binti 25, ke men nan ta sera esaki pa bai un vakansi bon mereci. Nos tin un grupo ku ta bai representa Aruba den exterior, nos tin na kuminsamentu sinku atleta ku lo bai ta na World Championships na Singapore, di cual cuatro ta den pool y un lo ta den open water. E siguiente lo bay ta un competencia di junior, sorry, di Junior Pan American Games, esey lo bay ta na Asuncion, di cual tambe nos tin algun atleta, cuatro atleta en total, y Junior Pan, sorry, Junior World na Romania lo ta consisti di dies atleta cu ta bay ta representando Aruba. Boso a disidí bin ku un technical commission. Kontami di kiko esaki. Sí, e ta eigenlijk un exigencia den nos statutonan. Mester tin un technical commission di tur disciplina. E otro disiplinanan open water y artistic swimming tabata in place y recien, nos ta papia di siman aki, nos a instala un technical commission pa swimming di cual ta consisti di seis ex landradornan cu tin e experiencia y nos ta spera di por ta depende riba nan y kita un peso grandi di nos pa asina organisa e siguiente aña competitivo. Esaki ta necesario pa bin cu dele? Si, e ta echt echt algo hopi necesario y si bo tin hendenan professional pa haci esaki lo facilita hopi e trabou di Aruba Aquatics Federation. Durante e actividad di Ronde van Aruba, e grupo N4 2024 Strong a hala basta atencion pa motibo cu nan a dicidi di core den e ronde cu den boots den categoria militar. Pa e hoben esaki no ta ta algo facil, pero ta ta un reto mirando cu ta pa prome biaha a core Ronde van Aruba y a dicidi di no hacia den kets pero den bootsnan militar. Ta ta un reto nobo pa cada uno di nos. Nos a dicidi di haci esaki den boots, den militaire categorie. E no ta ta algo facil, e ta ta un challenge mirando cu e ta ta prome bia cu nos a bay core ronde y nos a dicidi di no solamente haci el mane den kets pero den boots. Y mi por bisa cu el a bay sumamente bon, nos a pusha, nos a yega te final, nos meta ta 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 no cana, Dje sigui bai, dje sigui pusha kabes ariba i nos tur a apoyá otro i esei tabata hopi nice. Nos kier pusha nos mes pa sigui bai mas dilanti i nos a bisa nos mes nos a bai kohe challenge di mas grandi ta di kore den boots i pa asina tambe nos por mustra otro personanan ku si anos por, otro hende tambe por hasi. Ami ku mi amiga Dianly Folonia ta ta e úniko dos mucha muhénan ku a partisipá den e kategoria di militèr. E tabata hopi nice. Nos a ta un tiki nervioso na comienzo pasobra nos ta mane ok awo si e dia a yega. Nos a cuminsa prepara di trempan caba anto nos a djis wara e anochi yega. Una bes cu el a yega nos a prepara nos mes mentalmente, fisicamente, nos a haci nos warm upsnan cu nos mester a haci y nos a djis cuminsa pusha cu Dianly a cuminsa. Despues mi persona a bay. Despues Jeremy Boekhout a bai y despues Ramil Romero tabata e ultimo cu a core y nos a sigui pusha otro y danki tambe na e personanan cu tabata para na banda cu tambe ta apoya nos y laga nos sinti cu nos causa tabata un bon causa tambe. Mi ke bisa boso cu e no ta algo facil pero semper tin retonan nobo cu lo bin den bo caminda y si bo buta bo mente pa logra esaki bo lo haci esaki cu hopi encorashamento y hopi esfuerso. E nos a bai como un teamwork. E meta ta pa nos a logra e hunto y nos a sigui pusha otro pa pa nos por make it. E dia bai hopi bon, e ta ta e ta ta basta duro pero e meta ta ta pa nos a logra e hunto. Pa otro aña mi lo mi lo participa di nobo y mi lo zorg pa mi lo haci miho di loke mi a haci aña kinan. I den nos segmento internashonal te ku awor shen persona a fayesé den e inundashon katastrófiko na Texas. Ainda tin hopi ku ta pèrdí, inkluyendo vários mucha muher huntu ku e coachnan ku tabata forma parti di un zomerkamp. Miéntras ku ta sigui ku e búskedanan intenso, tempu ta sigui menasá partinan di Texas. Nos koleganan di CNN a kompilá e siguiente storianan. No a spera un desaster asina, anto nèt hopi famia ta pasando vakansi di skol na Texas, desde djabièrnè ku awa a kuminsá yobe duru i a kousa ku e riu Guadalupe a pasa over mas ku bintisinko pia den ménos ku un ora. Tin famia ku a pèrdè kas, tur nan pertenensianan i hopi ta buskando famianan ku ainda ta pèrdí, inkluyendo un kampamentu nèt banda di e riu Guadalupe kaminda grupo di mucha muhernan tabata pasando e zomervakansi aki a reportá 27 mucha muhé ku a fayesé huntu ku e coachnan. As heavy rains drenched central Texas, the Guadalupe River rose more than 20 feet, crashing into homes and swallowing roads, leaving people very little time to escape. We ran back to the room and we started calling 911. Christina Wilson lives with her fiance, their children, and her mother in law near the Guadalupe River in Ingram, Texas. She says water rushed into their home, her fiance punching a window to get his family out. But while trying to save them, he cut open his arm. He looked at me and the kids and my mother in law and he was like, Sorry, I'm not going to make it. I love y'all. Her fiance, Julian Ryan, died. His body recovered hours later. He was 27. Dozens of other people have also lost their lives as the Lone Star State was ravaged by catastrophic flooding that began early Friday. Unfortunately, the rain hit at, at the, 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 most inopportune time and right in the, the most inopportune areas where the North and South Fork hit. It converged, and so here we are. Many are still missing. This man desperately searching for his daughter along the river. My son and I are walking, and I thought it was a mannequin. It was a little boy, about 8 or 10 years old. Federal and local emergency responders working around the clock searching for survivors. We are still out there in very much hopes, very much fueled by the compassion that we show for these families that we're doing everything we can to find their missing loved ones. Among the missing are several girls who were attending Camp Mystic in the town of Hunt near the Guadalupe River. I've lost near friends, best friends, my boss, my godchildren, my house, my car, all those materialistic things, but it's those people that still haven't been found, some of them. Just praying for their recovery, and everyone else affected as well. I know it's not just us that live here, there's people that don't live here and don't know that they're missing or so, but this community and the outpour of people near, far, it's been incredible. It's been incredible. It's really been the only thing that's been helpful, because it's hard to put one foot in front of the other. This area has been very near and dear to our families for a long time. It's the vacation David Fry's family looks forward to every summer. This year, it's 33 of them coming to the River Resort Inn in Hunt, Texas. Yeah, but our aunt and uncle were in this unit. And it might be the last. And you can see how life is stopped still here. Swim trunks hanging on the wall, dominoes waiting for the next game, and a movie lying by the only road in and out of town. The raging Guadalupe River created this hellscape after rising more than 25 feet in under an hour, all in the middle of the night. So we went through banging on doors, just trying to notify as many people as possible and get them out and push them up to the road. A couple of vehicles had already been lost off the roadway to fast water. And so they had no choice but to climb up onto the roof of the building, hoisting one another up. David saving his family, others at the hotel, and even those stranded in homes across the street. You had a whole village of people that you had to worry about. What drives you to help even more people? It's the only thing that matters. They all survived. As the storm continues a few miles down the river. And I just screamed. I called 911, nothing happened. And I screamed, God, I don't know what to do. Diana Smith waking up to find her house surrounded by floodwater. It was too late to evacuate. Open the front door and it sweeps both my dogs different directions. And I'm panicking, thinking, now what the hell am I going to do? I said a prayer when I was standing on my porch. Both my parents are deceased. And I said, Mom, Dad, God, help. She and her two dogs surviving by jumping in a kayak and literally riding out the storm. Do you think it's that prayer is why you're here today? Yeah. I have a kid. Diana and David are among the survivors here in Kerr County who found a way to survive the impossible. I don't know what to think. I think I'm still in shock. It was a very, very close call. And had we been 10 or 15 minutes later, it would have been too late. As the death toll mounts, dozens of loved ones are still missing. Homes they were staying in were gone. They were just leveled. They were no longer there. We haven't heard or seen of them since then. Kerr County Sheriff's Office says over 400 local, state, and national first responders and more than a dozen K-9 units are helping in the search and rescue efforts. Volunteers are also out looking on foot and horseback. Those babies. If it was my babies, I'd want somebody looking, so that's why I'm here. I couldn't sit back. Texas Governor Greg Abbott has warned that the weather threat isn't over yet. There's more heavy rainfall that's expected that will lead to potential flash flooding broadly in these regions. In Hunt, Texas, I'm Lee Waldman. Aldrich Warleman, Telenoticia. Y televidente esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telearuba pa e mihor programacion. Pasa un feliz anochi, te otro biaha.